Nyob zoo sawv daws yom. Ntawm no kuv yuav los qhia txog ib qho xov xwm los yog hais tias qho xov xwm kuv kuj pom tau dhau los lawm thiab yom. Ua li cas ua ntej kuv yuav hais mas txwv thiab, yog tias leej twg tsis tau muaj 18 xyoo los saib, ho twg muaj 18 xyoo lawm los saib na. Yog hais tias cov tsis tau muaj 18 xyoo mas tab tom lawv nyiam nyiam saib ntag. Ho cov dhau 18 xyoo mas lawv saib mas nws ho tsis muaj dab tsi lawm, tab sis cov ntawd ces twb dhau lub sij hawm uas nws xav xav saib lawm thiab yom. Ces ua ntej no kuv hais, ces kuv xav tias xav kom muaj tej tug poj niam los nrog yus nyob hauv tej hoob hauv no los yog hais tias hauv tej txaj no ob peb tshooj no, kaw kiag qhov rooj los yog tias kaw kiag tej qhov rais rau, hle kiag ris tsho tag nrho liab qab plaim, yus mam maj muab nws ntxais ko taw ntxais pem nram ntsis ntiv taw tuaj ti nkaus pem taub hau, tej qhov ncauj qhov ntswg pob ntseg qab qhov tsob me tej yaim kom tag nrho. Kuv xav hais tias ntshe ua rau yus yuav muaj phiav leem no yog tias Nyab Laj tias phiav leem no yog tias kam nrab no yog, los yog ib yam, ib yam phiav leem no mas lus Meskas, lus Nyab Laj mas lawv tias kam nrab no, lus Nplog mas lawv hais tias yus mas ntshe yuav muaj a loos heev li na. Ho lus Hmoob mas kuv qhia ncaj qha hais tias yog muaj ib tug poj niam nrog yus nyob ntawd, kuv qhia tias tsis hais leej twg, yog muaj ib tug poj niam nrog yus nyob ntawd mas qau tawv tshaj plaws thiab qau yuav tsum tawv xwb xwb. Yog hais tias qau tsis tawv lawm ces yus pom tus poj niam nyob ntawd yus muab nws hle ris tsho tas, yog tias tus txiv neej ntawd qau tsis tawv ces tej zaum ntuj yeej tsim nws los nyob, tsis tsim nws los ua paum na. Qhia no rau nej cov phooj ywg sawv daws, kuv xav hais tias yog muaj ib tug poj niam los nrog kuv nyob hauv no ces ntshe kuv twb muab nws aim thiab kuv twb muab nws deev lawm, kuv xav tias ntshe yuav zoo nyob heev, ua rau yus tej thaum mas yus twb tsis nco qab, twb tsis tau hais tias yus tau muab nws aim kiag ib teg, yus muab nws deev kiag ib teg kom zoo siab khuaj thiab kom yus zoo nyob khuaj na yom. Tab sis koj txhob xav li ntawd, koj xav hais tias koj tau muab nws aim thiab tias koj tau muab nws deev ib teg, tab sis mas nws twb tau muab koj aim lawm thiab. Mas nws zoo li ntawd na. Peb ua tib neeg nyob mas koj txhob xav tias koj tau aim luag xwb, luag yuav tsis tau aim koj no. Tej hoob no los kuj muaj, lawv tias muaj es no, txias zias xwb thiab. Yog muaj poj niam ua mas ntshe yog tias muaj ib tug hluas nkauj los yog tias muaj ib tug poj niam nrog yus nyob hauv tej hoob hauv no sib deev los yog hais tias sib aim thiab qhia ncaj qha tias sib txiag los mas ntshe yuav zoo heev li na, vim rau qhov tias muaj es koj ua los txias zias, txawm hais tias koj ua ib pliag zoj sov sov lawm los koj los zaum ib pliag zoj ua rau yus txias zias hws twb rov qab qhuav tas lawm thiab yom. Zoo tshaj plaws tej hoob no na. Mas kuv xav hais tias yog leej twg tau sib ua los yog tias tsis tau sib ua na, yuav tsum mus ua thwm thiab mus ua saib thiab thiaj li tsim nyog ua tib neeg nyob. Yog tias peb ua tib neeg nyob na yom, yog tias koj ib tug txiv neej yawg es tsis tau pom ib lub paum los tias nws zoo li cas na yom, tias nws zoo li cas nyob rau ntawm koj tus kheej pom txhij txhua na yom, ces kuv tias tus neeg ntawd tej zaum nws kuj tsis tsim nyog ua neeg nyob lawm thiab os. Ho poj niam los ib yam nkaus thiab, yog hais tias poj niam ua tib neeg nyob es tsis pom txiv neej los yog tias tsis pom txiv neej tus qau mas qhia ncaj qha tias tsis pom txiv neej tus qau ces txawm hais leej twg los yeej tsis tsim nyog ua tib neeg nyob. Peb yug los ua tib neeg nyob no mas yog vim li cas ne? Yog vim muaj poj niam thiab muaj txiv neej os, ces kuj sib aim thiab sib deev thiab thiaj li ua rau muaj me tub me nyuam los yog hais tias thiaj li ua rau yus xav ua tib neeg nyob, xav khwv xav ua noj ua haus nyob rau hauv ntiaj teb no thiab na yog. Thiab tsis tag li ntawd los kuv hais tsis paub luag tej lauj, tab sis nyob rau ntawm kuv tus kheej na, kuv yeej qhia ncaj qha tias kuv los yeej kuj pom poj niam dua los lawm thiab os. pom poj niam thiab kuj saib saib poj niam los lawm thiab. Poj niam yus xav tias zoo li cas tab sis thaum koj muab nws saib kiag kom zoo zoo na yom, es koj maj mam xaws tes plhws kiag los mus ces ua rau koj ces lub plawv ces thiaj tig poog tig poog no tias ua rau koj plawv thiaj kuj tsis sib haum tag nrho li lawm thiab. Kuv xav hais tias yog leej twg tias tau ua los yog tias tau sib deev lawm ces tej zaum nws kuj paub thiab yom. Tab sis yog tias tsis tau kiag no mas tej zaum ho kuj tsis tau paub thiab, ho sim thiab thiaj paub hais tias nws zoo li cas na yom. No hais txog nyob rau ntawm poj niam na ces txiv neej nyiam ho ua zoo zoo, luag tej hais tias duav yiag yiag ho pais kev mas pob tw qaij tod qaij nrad qaij pem, mas cov ntawd mas luag tej hais tias muaj kua ntau tshaj plaws thiab koj ua mas nws zoo nyob tshaj plaws no na. Kuv xav hais tias yog tej hoob no na yom, yog muaj ib tug nrog kuv nyob no, muaj ib tug poj niam nrog kuv nyob no ces tej zaum kuv twb ua kiag rau nej saib lawm nej thiaj paub hais tias nws zoo li cas na yom. Thiab tsis tag li ntawd los yog hais tias muaj ib tug poj niam nrog kuv nyob ntawm no ces kuv xav hais tias yog muab nws tej ris tsho kom tag koj mam maj mam ntxais tuaj pais mas ntshe zoo heev li na. Thaum muaj ib zaug tsis sub los yog tias thaum twg ne tsis nco qab zoo lawm thiab yom, tiam sis mas muaj ib zaug muaj ib tug tij laug nws hais rau kuv hais tias mus ua cov poj niam no mas kuv tsis tau ua. Ho tej thaum kuv ua thiab tab sis mas nej tsis paub, ho tej thaum kuv tsis tau ua thiab tiam sis mas kuv hnov tus tij laug qhia rau kuv. Ces tus tij laug hais rau kuv hais tias ua poj niam mas txawm hais tias koj qau me me los yog koj ua es koj muab nws kov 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 thiab koj muab nws hnia muab nws hnwj muab nws yaim li ub li no, poj niam mas nyiam tshaj plaws thiab poj niam paum ces tawv tshaj plaws na. Poj niam mas nws mas nyiam nyiam tas zog. Thaum poj niam kuv tias poj niam los yog tias hluas nkauj, yog koj tus hluas nkauj koj nyiam tshaj plaws yog tias koj hlub tshaj plaws yom, thiab tsis tas li ntawd yog tias koj tus hluas nkauj koj mus tham ne, yog tias koj yuav taij kom nws muab rau koj ua no mas koj tsis zoo taij na, koj tsis zoo taij thiab koj tsis zoo hais nws tias o muab paum rau kuv ua ib teg yom. Peb ua tib neeg nyob mas leej twg los yeej tsis zoo hais lo lus tias koj mus nrog nws nyob es koj, tus hlub, koj puas kam muab paum kuv ua ib teg qhov no mas koj yeej tsis zoo hais na, xav maj kiag ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tsis zoo hais thiab. Tiam sis nyob nyob na, poj niam mas tej zaum nws yeej xav xav sib aim thiab yeej xav sib deev ib yam li yus no thiab na yom. Tiam sis mas nws hais tsis tau li cas vim rau qhov nws yog poj niam lawm na, nws yog poj niam lawm ces nws tsis zoo hais, nws hais yus ces tsis zoo saib li ib yam yus txiv neej os. Yus txiv neej mas txawm yus hais ntau me ntsis thiab txawm yus hais dhau me ntsis los nws zoo saib na vim rau qhov tsis muaj dab tsi na yom. Thiab tsis tas li ntawd los txiv neej mas yeej qhia ncaj qha tias ntsej muag yeej thiab no yeej tsis txaj muag cuag poj niam na. Poj niam mas thaum nws ib leeg thiab koj ib leeg lawm xwb koj yeej tsis zoo hais tias kom muab koj ua no. Tiam sis koj txhob taij thiab koj txhob hais li cas kiag mas poj niam thaum nyob ntawd mas nws twb xav xav kom koj muab nws ua lawm os. Tiam sis mas koj txhob hais kiag, koj txhob taij kiag ces nyob nyob ces koj maj mam puag ces koj muab nws puag ces koj muab nws khawm ces nws vau rau ntawm tej ces koj cia li muab nws xyuas rau ntawm tej, tias koj muab nws aim los yog tias muab nws deev rau ntawm tej xwb yom. Ces qhov no ces kuv tias ib qho yooj yim tshaj plaws na. Qhov yog tias koj tseem yuav taij thiab koj tseem yuav hais mas hluas nkauj mas yog nws tseem zoo li cas thiab yog nws tsuas puas kam, nws tias ua tsis kam los yog tias kam na yom. Tiam sis poj niam mas lawv ib co mas lawv ho nyiam nyiam, koj mus txog mas xam maj koj twb tsis tau tias koj mus nrog lawv nyob yom, tias koj twb tsis tau mus nrog lawv nyob tias koj mus tham kom swv swv na, tab sis muaj ib co mas koj mus txog lawv twb tuav koj tes lawm, Lawv thiaj yuav coj koj mus aim na, koj twb tsis paub na. Lawv thiaj coj koj mus aim, lawv xav tias tus no zoo nraug los yog hais tias nws phem nraug los tias nws zoo li cas na yom, nws twb xav muab koj coj mus sim kiag tam sim ntawd xwb, tiam sis nws tsis zoo hais rau koj xwb os. Kuv kiag ntawm kuv tus kheej los kuv yeej hais tias muaj tej cov hluas nkauj yus tsis tau paub na yom, muaj tej cov hluas nkauj yus tsis tau paub kiag, tiam sis mas koj ntsib lawv kiag lawv ntsib koj twb tsis tau paub kiag lawv twb tuav yus tes tias lawv twb muab koj coj mus rau ntawm tej na, muab koj coj mus rau hauv tej tsev, tej tsev so thiab tej tsev tos khua na yom, lawv twb muab koj coj mus rau hauv thiab. Ces kuv yeej hais tias poj niam mas muaj ib co zoo li ntawd thiab os poj niam na. Txiv neej mas kuv hais tiag tiag tias txiv neej mas yog thaum koj sib, thaum koj hais zoo zoo lawm, nws kam kam thiab koj kam kam lawm mas txiv neej mas yog thaum ntawd mas nws kam thiab koj kam kam lawm mas ua rau nws thiab yus mas muaj, Nyab Laj mas tias muaj kam lam yom, kuv hais tias kuv lus Nyab Laj los kuv paub thiab, lus Nplog los kuv paub thiab, lus Mis Kas los kuv paub tib si thiab lawm. Yog hais tias leej twg hais lus Mis Kas thiab hais lus Nplog los yog tias hais lus Nyab Laj ces kuv ces tej zaum kuv tsis paub ntau thiab tiam sis kuv paub ib nrab thiab. Ces kuv hais, yog ua ntej no ntais nyob rau ntawm no na yom, yog leej twg saib pom kuv daim video los yog hais tias kuv zaj video thiab ho pab txhawb nqa thiab tsis tas li ntawd los ib yam kuv hais, qhov no tsis yog hais tias yus lam tau lam hais tias lam tau lam ua na yom, nws yeej muaj tiag tiag ib yam li kuv hais thiab na. Yog hais tias leej twg tsis tau sim no los ho kuj mus sim thiab seb nws ho zoo li cas. Cov twb sim sim muaj sim txaus lawm no los ho qhia rau cov tsis tau sim thiab na. Ces ib yam kuv hais daim video no leej twg saib pom los txhob hais tias no ib yam kuv mas, cas tus no nws khau qau li tham li no tham li no mas tsis yog, tiam sis kuv lam qhia thiab kuv lam piav qhia rau nej xwb thiab. Nej los saib pom kuv daim video los ho pab txhawb nqa thiab tsis tas li ntawd los pab tiv tas rau kuv thiab. Lus Nplog lawv tias tiv tas, lus Nyab Laj lawv tias đăng ký na yom, đăng ký tus kênh tus YouTube hauv na yom. Ces kuv hais ua tsaug tag nrho nej cov phooj ywg sawv daws hmov thiab tshua, peb mam rov qab sib ntsib dua nyob rau lwm daim video los yog hais tias nyob rau lwm zaj video txuas ntxiv na. Kuv mas hais tiag tiag tias tej zaum tham yog thiab tsis yog los thiab qhov twg yuam kev thiab tsis yuam kev, yuam kev los thov nej zam lub txim rau kuv thiab na. Qhov twg yog los pab kuv mloog thiab tsis tas li ntawd los ho saib thiab. Tiam sis kuv xav hais tias yog kuv tham lawm ces yeej yog xwb xwb, nej tsis ntseeg los nej sim mus sim seb zoo li cas seb puas yog li kuv hais los tsis yog na. Yog hais tias tsis yog no ces nej mam txhob saib kuv ua video, yog tias txhob saib kuv ua daim video txuas ntxiv lawm. Ho yog tias yog li kuv hais thiab zoo nyob thiab ua rau yus muaj li kuv hais ces kuv xav tias tej zaum nej tseem saib kuv daim video txuas ntxiv no nej tseem yuav pom ntxiv tseem pom lom zem tshaj li no thiab na. Ok, ces yam kuv hais, tej zaum kuv hais li ntawd thiab. Ces ok, nyob zoo sawv daws mam rov qab sib ntsib dua na. Ok.